Kali ini kita akan mengangkut pasir ya guys ya. Kita akan mengangkut pasir. Ayo. Ayo Bapak Ekskavator, kita mengangkut pasir untuk diratakan ke semuanya Bapak Ekskavator. Kali ini kita akan mengangkut pasir sebanyak-banyaknya. Ngapain kamu Bapak truk? Ngapain kamu Bapak truk ya sini Bapak Ekskavator? Ini gundukan pasirnya masih banyak nih. Kamu ngapain naik ke situ Bapak Ekskavator? Tuh. Bapak Ekskavator kita ini gimana sih? Yoi. Kita angkut dulu ya. Ayo Bapak Ekskavator, maju Bapak Ekskavator.